Vei keda ga keda sarasara tiko, nanuma. Haleluya. Share, ni ko kauwaitaki ira. Like, baleta ni ko appreciate taka na ka e yaco tiko. Au na kaya tale vakadua. Levu na gauna da sarasara ga, da taura na keda, keda kana cuvacuva, sega tu na vakavinavinaka. Haleluya. Ni ko sa share taka, nanuma, iko sa kauwaitaka tiko na nodra bula na so. Ena gauna ko like taka kina na program ko sarava tiko nikua. Haleluya. Nanuma tiko, iko sa appreciate taka tiko, iko kaya tiko vua na Turaga, vinaka vakalevu nomuni vosa au rogoca. Vinaka vakalevu na program oqo. Ka rawa ni ko sara cartoon, ka rawa ni ko sara karate, ka rawa ni ko sara Aotearoa rugby, Super Rugby. Se ko sarava tiko na Australian Super Rugby. Sega ni dua na ka vinaka e kauta mai vei iko. Rawa ni ko dredre, rawa ni lasa, rawa ni ko taleitaka. Sega ni dua na ka vinaka e kauta mai vei iko. Ni ko rogoca na vosa ni Kalou, kaya vei keda na iVola Tabu, e malai na co ka mira na sena. Ia na vosa ko rogoca e tudei tu ka tawamudu. Kaya vei keda na iVola Tabu, nomuni vosa e cina ki na yavaqu, qai rarama ki na noqu sala. Kena ibalebale ni ko sa rogoca, share. Ni ko sa rogoca, like. Ni ko sa rogoca, share. Ni ko sa rogoca, like. Haleluya. Levu na gauna keda like taka tu eso na ka sega sara tu ga na betena. Emeni. Levu na gauna keda mai veitalanoataka tu eso na ka e sega ni vinaka. E yakavi ni siga nikua, combined cell, au challenge taka na noda bula. Haleluya. Qo na kena gauna. Cakava na ka e dodonu mo cakava. Cakava na ka e vakalou mo cakava. Baleta e rawa ni so na ka eda cakava tu e sega ni vakalou. Haleluya. Sega tale ga ni kauta mai na vinaka ena siga vinaka nikua. Au se bera ni Bible study. Qo e sega ni lesoni qo. Au cakava tiko qo na administration. Praise the Lord. So share and like. Rogoca. Baleta na Mai Television e nomu, o iko vakarorogo tiko mai iko nikua, iko New Methodist Christian Fellowship. Baleta ni nomu na television station qo. Na gauna kece ko share kina, ko like kina, na numbers e lako tiko vei ira i tuba. Nanuma tiko, qo e sega ni page, au live tiko yani qo. Haleluya. Au live tiko yani qo na nodatou page. Ena gauna e caka kina na Mai TV, qai live tu ena Mai TV vata kei na Facebook ni Mai TV. Ni ko like kea, kena ibalebale e lailai na tamata lotu tu kea. Ya na open waters. Dau yacana tu na open sky policy. Kena ibalebale na nomu numbers i kea, na nomu figures i kea, e vakayagataki vakalevu ena marketing tools ena vuravura ni bisinisi. A raica, baleta ni nomu na Mai Television station. Au veivakauqeti tiko vei keda. 5 6, 8 9, 11 ki na 12. Nanuma tiko, tolu na porokaramu veitaravi qo ena mataka. Kakua ni dau calata. Au tukuna tiko, dodonu me kakua ni lailai mai na 400. Haleluya. One quarter of all leaders. Yeah? Keda dodonu meda soqo mai Laucala, e dodonu me yacova tiko na 1600 se 1500. Tiko i loma ya. Kena ibalebale one quarter of 1500. Haleluya. E via sivita toka na vo na 400. Kena ibalebale na tamata e sarasara, e dodonu me sivita tiko na 400. That figures means a lot in the marketing world. Haleluya. Ni ko sa sega mada ga ni vunau, iko sa sega ni tukuni yalo, iko sa sega ni mai lead, iko sa sega ni lagasere, qai bau cakava tu mada ga na ligamu eso na ka mo tokona tu kina na cakacaka ni Kalou. Haleluya. Ni mani tiko na turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, lewe ni lotu, sega ni lewe ni lotu, iko vakarorogo tiko mai na siga vinaka nikua, au mai kacivaka tiko eso na administration. Haleluya. Me uqeti keda, baleta ni gauna e kaukauwa kina na lotu, e davo vinaka na kosipeli. Haleluya. Au na kaya tale, why we have to have a church? Baleta e kaya o koya, upon this rock I will build my church. Jesus knew that we need the church, for the strong church will carry out a strong gospel. Raica? A strong church will be a launching pad for a strong gospel. Hallelujah. A weak church will not stand up for the gospel. Caka ga na veivuni, caka ga na play. Vana ga vakalailai, vuni vakalevu, vakacava? Soqosoqo lotu gogo. Soqosoqo lotu sega ni vosa vakadodonu. But when the church is strong, then the people that they stand up for the gospel will be very strong because they are standing on a very strong, hallelujah, launching pad. Veiwekani, siga vinaka nikua, kua ni taura vakamamada. So dau tukuna, au sa qaravi Kalou ga, na lotu e sega na betena. Ke sa kaya ko Jisu, ena dela ni